Ragazzi, l'applauso più grande ci vuole per loro! Bari! Non l'aveva mai sentito.